Sebagaimana Undang-Undang Nomor 26 Tahun 2007 tentang Tata Ruang telah mengamanatkan 30% dari luas wilayah wajib memiliki daerah sebagai ruang terbuka hijau. Banjarmasin pun berupaya untuk memenuhi luasan lahan ruang terbuka hijau tersebut karena hingga wayah ini hanya mampu menyediakan ruang terbuka hijau sekitar 2,6%. Sebagaimana Undang-Undang Nomor 26 Tahun 2007 tentang Tata Ruang telah mengamanatkan 30% dari luas wilayah wajib memiliki daerah sebagai ruang terbuka hijau. Banjarmasin pun berupaya untuk memenuhi luasan lahan ruang terbuka hijau tersebut karena hingga wayah ini hanya mampu menyediakan ruang terbuka hijau sekitar 2,6%. Itu pun sebagian lahan nang diplot menjadi ruang terbuka hijau adalah milik warga. Demikian dipadahkan Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Muhammad Isnaini usai rapat dengar pendapat bersama Dinas Pekerjaan Umum Penataan Ruang, Dinas Lingkungan Hidup, Badan Perencanaan Penelitian Pengembangan Daerah wan Dinas Perumahan Kawasan Pemukiman Banjarmasin di ruang mini DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Kamis 24 Juni 2021. Politisi Partai Gerindra ini menegaskan, sehabis terjadi musibah banjir besar awal tahun lalu harus ada penataan nang lebih baik terhadap kondisi ruang terbuka hijau wan sarana prasarana lainnya nang berhubungan dengan hak warga terhadap adanya sarana wan prasarana umum nang ada di Banjarmasin. Sebagaimana penjelasan Dinas PUPR Banjarmasin, ujar Muhammad Isnaini, luasan lahan nang hijau milik warga telah diplot secara sepihak oleh pemerintah kota menjadi ruang terbuka hijau. Walaupun kada mudah mengembalikannya, namun hak lahan warga tersebut haruslah dikembalikan. Konsekuensinya, lahan ruang terbuka hijau jumlahnya akan berkurang. Muhammad Isnaini kada menginginkan lantaran adanya plot secara sepihak oleh pemerintah kota pada lahan warga nang dijadikan ruang terbuka hijau membuat warga menjadi dirugikan. Muhammad Isnaini berharap adanya solusi terbaik agar kondisi ruang terbuka hijau di Kota Seribu Sungai ini berada di batas minimal. Apalagi kita kan di perubahan, ada nggak sebenarnya kita pertanyakan dari pemerintah kota perencanaan terhadap misalnya pembelian hal berhubungan dengan apa, RTH yang dimiliki oleh masyarakat. Kalau ini katakanlah sampai dilepas ke masyarakat sementara pemerintah kota tidak membeli, ini kan nanti akan susah untuk mengembalikan hal apa, mengembalikan lahan tersebut menjadi RTH. Nah, inilah menjadi satu hal yang saya kira harus kita apa, tindak lanjuti agar pemerintah kota itu betul-betul punya gagasan terhadap kondisi apa, kondisi infrastruktur yang ada di apa, ada di Kota Banjarmasin, termasuk kondisi RTH itu sendiri yang notabene adalah itu kan untuk paru-paru kota untuk bisa apa, dinikmati oleh warga, yang intinya itu bisa. Muhammad Isnaini menyarankan pemerintah kota untuk membeli lahan hijau milik warga nang telah diplot jadi ruang terbuka hijau tersebut, lantaran dikhawatirkan bila lahan tersebut dijual warga wan dibangun, maka sangatlah sulit untuk mengembalikan luasan ruang terbuka hijau di Banjarmasin.